Go. Tonon Karbilo Charlie Central Committee Lamding Road Asai Hemlo Tong Sekot Pen Press Meet Kepa Laso Kepa Nangkok Alam Te Ketanja Pansin Iltum Non Dakolo Kechengsin Laso Dimlong Ne Lada Kart Dotum Han Nilimena Banke Lada Lamding Road along Ameiphu Lo Thomson Rongpi Lo Kolang Banke Bidisar Lo Lai Channing Leng Puge Finance Secretary, Central Committee Finance Secretary, Longkring T, Puge Assistant General Secretary, Jason Teron, Agola Pu Assistant General Secretary, Desoy Terondo, and Ladakh Ongdong Central Committee leaders Sumdo, Kaprek Long District Committee along the Pu District, along the Clematum, Kajirunga District Committee along the Clematum, Amren and Bokolia District Committee ke claim tum dadak square la sinon pini monarlo that the club along Aisa RYA SYJ along litum student youth meet la so team along KSA Lamding Road atum KSA Lamding Road a man pen convention so pa lamthi Aputhak sang tumhan nang chicharing tu. Ini halada bangke Central Committee pen punon District Committee level tum sitame laso knowledge ajar knowledge tawi awalam si hala bang laso Kepapon halada amen ken pon CPI melatum alang tum KSA pan Jasmet pet KSA General Secretary Sumit temu alang pan alang litum CPI melatum nepon bor idet pen KSA ke thak je pan ka bodi hala bangke ington nai pusin tum KSA Central Committee pen podono pini abangke si phurkemo ba ko pai lang no son si nang le ro son lo hala da ke alang tum KSA pan pa ju je pin pen la son asai ke claim bangke la ke chok che derlo pen thirak me polam sin tum podono tum hala son asai bangke monon pista matu setame la son claim to derni pusin tum podono athe Karbilo Charlie Asong la bangke Madua Party le ke parjap kali la Karbilo Charlie Asong bangke la ke Karbia khai Karbia Pindeng Sumpot Karbia Lamaki lahai ke pat jogya phan ke pa me panja phan ke pang tang panja phan Jasmet pet Karbia kiduk kisung ke boy an ke pa jog panja phan si KSA ke amhal khai KSA ke cheng mena Karbia khai apharman se karjapi dake madu political party a farman de la KSA ke amang pate gali si non la sipai me la tombang Jasmet pet sipai me la tombang KSA atom phan apong batai ke thagia phan ke claim ke thaga sai ke claim la bangke ing ton nai posinel tum nang litum Athengno penel tum podin tum pini penangan inot bangini Ladakh branch committee level long ke claim tum KSA Central Committee atum si student youth meet kepa lason ke mang hudun pen kidu atum tado anda ka manja branch committee a president secretary alang litum bangke alang tungke mang hu pen si alang tungke dun lo ma si haldak nil tum phan theglong le det pen a jok alang tungke chawang thujoi la si hala son atum tado pen ongdung nil tum nal tum phan pud nil nal tum Athengno nil tum pudun tum bangke CPI ma latum le nepon posita Sumit timu alang bangke Central Committee a General Secretary pena posi uthot KSA long chabang thuni posin tum nam tum Athengno pen tum hang welcome to you pan tum Athengno pen tum than pon si kaddo kawe alam the bangke uthot advisor bale pathan pon na si advisor ane thane lo di Karjo sudah pula de rasut kita kontan Pini Pherangke tum karjo hut hadak la Jasmet bangke dak KSA Lamding Road tum apan alang tum akoi kar bok bang nasan heno ke ongdung BJP program la pen Jasmet bangke di mahal solong election campaign along Jasmet bangke advisor lai choning ling ma pen Ameiphu Thomson Rongpi and Lor pen alang litum involved dun selang tum hanar bukan pasuna kok lo busi kipula sila sauta ko bila Lamklar nili ke cengsi pui bangke Karbilo Charlie Asong Furkimu ke maju Kachipipon no laken anu tinta kachini angse busini limata lage media tum punon lake mane political party claim bang punon lake mane social organization claim bang punon ang tonta Karbi KSA alam bang ke lage Furkimu
nilithan thede sita kadu boida chini sita amlong inti adhe kalam kaninji abang nilike thakang tung lain lo alangli pubangke marxist philosophies policy tu mata claim wrong number 2 bangke alangli political party long dunjui pula soalam alangli kaninji do lasini amlong inti komalone ne chine sta lage xkse pusipu lasomuni alangli kaninji ating kunote lake alang thansini kartu alangli CPI-mel a party pen botai ini election thurunlo botai sibang MLA thurunlo suri silong dunde botai si election thurunlo pharoi silong dunde ko lake elect council autonomous council election thurunlo pharoi silong dunde lasomuni si dunai ako kese alam apurgimu alam alang ke thanji alang moral right ave lape alangli ke inut x kese chot alangli advisor ta kali तो नॉन केसे फन के थाक बang alangli interested ko pilone lage karbia khai acha tailong wan det sigini lasi laso puthak alangli ajrule pakkek pakkang ajale pakkang on sidami alangli ke CPI-mel a party along national political party along standing along a member nili ka chinia teng pulote lasi laso abang pusi puthot laso lamding root akiase fan ke thaki pubangke responsible ke amlong itilo lapen ni pui bangke la sodim long aku inut pudun thui bangke general secretary bangke itu theklong atengte CPI-mel atum si kidnap la tum si la so controversy bansi la KSC aphan political ateng pen CPI-mel ko pisi ki mathama la so teng ki paklem ji phan CPI-mel national political party la so teng ki paklem je phan si sumit phan kidnap number 3 dimahasau alam bangke nili thanek tu dimahasau long isi thegam long lo hola dakke batai tinta ningkan krip poni haldang iem long wangli pulote halake political party pugali karbia khe tunjong si la sopon non het nangli tuda social media long adhek ke thek long do ada iem kavidet pen ke thek re kavidet pen a join pen pula daga phan pilo mentune karbia khe tu phan election ja men pen mentune longle patta kang than ja men pen kapre la pusona kisung do la sona kisung karbia khe ko nat si kisung ma karbia khe phan kerap ke ase tuma right pusini li matha dake political party alam itu matha unane lapen itung ke non ta political party long member inutawe staneli isi ganing je gang tung lalo non nili tum CPI-mel itung kache song fan claim ra per hudulu sa non nili tum claim ra ponut KSC achievement alam itu matha nei itum KSC achievement pilo non new building da construction dambo lake aprang nitum KSC da central committee ki do hulo pulo tangte RW kili litrina langke wak panceng lo ang tondo stano new building nang pilo lake autonomous council atum non ta BJP nang dunai amuk dunai pula so alama bi sidanili non kipu gantung bangke non motivated ko pilo la so ke ase phan tunai ako ke thak thui do kokma la so yong si ke thak do kok polo tangte responsible amlong ke pinike ke ase lo ajak ding kluiben se abi lasi amlong ingti lason ninge thap ninge prupen pakek pakang pen ke ase bangke thak kroiki lapen moheta dak dulo manja ke ase branch atum latum tunlo Aputhak ki theklong le delo KSC central committee man theklong le delo ako wang turublo lasi non ta netum positive sense enlo lapen media to man netum choning rigila lo je asika prek alam nangli tum same encourage pinang ne KSC ke thak bangke nilitum ipudun kang tung ge hola da ke theklong ke KSC a meeting da kali aisa RYA tum student and youth convention pusitu lasi hula dak aisa van ki pangtang kudak RYA van ki pangtang kudak CPI-mel van ki pangtang long nitum kudunia thaya bi hala bang sita la so dim long KSC banner used to that la so dim long KSC Thomson man ka sorsar mani van ka sorsar hula bang anta ington nei la si hemprek afan longri afan jong si klemi pulote non ilituma hin pen non KSC ke chithak nei apor gali doan KSC ke chithak tum banta itum ke ki pangrum nei atum media tumta responsible lo intellectual tumta responsible lo political party tumta responsible lo lan chot kali itum kar bi det chingrum chot kali si kapre ka phante itum pangrum si aja include pen bhari achievement সংবিধান long kitu article 4244a jong si pachunji pulote innut afanda bat bipin ben si itum chun unji pusi litum awange matha nei lasi la so dim long pensi KSC non sumit alangli phan bangge nitum ke chichardun nitum ke theklong dun nituma assessment ke sumit phan ke CPI-mel pensi nep check lo laso CPI-mel ben nep check bangke CPI-mel a party tum alangli phan nang lo thusi alangli phan KSC phan paklem pa meji phan alangli phan nang lo thu nei pusi ni tum hin nangli tum jansing timung pen sumit timung aphan welcome lo
jong si alang litum bang bedet apan alang litum jong si kecipang tang je pan klem turong pro tang te KSA lamding road kini dokok ji angring dokok mamat kopi dok pulo sota lason e claim nang ne busini tum pulo las jong si alang litum bang bedet pulo tang lason e claim nang ne la bangke abera level bangke sentiment dukok ji hala district level ke sentiment dukok ji lasi alang litum bangke lage responsible do lasi alang litum phan litum tunai KSA men pen ke chok ke theng lai ke tum langni hoi lasi alang litum same KSA phan jong si mathathi khailong ri phan jong si mathathi thot jong si itung KSA pangtang nei pulo de ke thak panging tangtelu kasi thak nang nei KSA ke non ta pordola jensing ke lage KSA central committee long da member ave nangli tumle la si mathanoi KSA central committee long member ave district committee long ka expel also la phansi ako dunai KSA central committee president ke manji pulote la komasi chok chema nangli tumle insai nei la si la son gali la tumbang ke KSA puthot thak rinon KSA ke thagi gali lo KSA dak kaching room long si wang nang pum si tumai inten kai til tang te pini amai long choi star pen KSA lamding road advisor mention lor pen si pulo lai chaning leng la pen KSA Ameiphu Thomson Rongpi Pherangke Kepasun tang lo ko tang nang litum pilo aku miti sekali ke arpu puson lo pasun pola tuma moral right do ma je la tuma long ko not a moral right pen si do lo je la so committee long kumane a VP ta kumane AGS ta kumane president ta kumane advisor ta central committee a set alang ni tum lo ma lo invet ke KSA central committee ke manani sita ni tum ke invet pustame laphan nepri KSA sumita phan ajakong kom he kama laphan nep bor idet kumane ke family puma laphan tum bor idet bangke KSA ke chok che puba lasila tum ke moral right ave ni tum hananga pasun ji ke lage moral right kalilo lage nang tum hey aphan lori aphan ke claim tum ko nang tum chini lo sita non do bom tike lapen hey lori aphan ke claim a competition bangke hinone kumatsi itum khay pharma kisu pharman karja competition ma labange hinuni stan itum ta puingtung latum jong si arsa aisa RY pen KSA amen en pen kaprek amen ki en pen jong si ke claim kang tung do pulo de kaprek amen ki seng mangani tu badhawi sa KSA ban thak de ripu bancha ini convention lo for any pen KSA ban competition avelo kasi illegal pulo Cingwai tawilo illegal lo, la sila son claim nang ni pulo. Stano ni tum approach bangla lo CPI mela tum sumit timung phane nang lo det sing lo. nang litum ma proposal jong salang litum deng dit pulo tak te nang litum Alang litum deng dit nahi litum hof ke ni tedu. Alang litum deng ni sing tedu. Deng nang kogi puba. Nang kogi pusin litum ning tedu. Jong sila ke dunai pulo te karbia khai basi si ako akahino purkimo binako. Kasi son claim dit nahi. Kupina alam pen ke lahe claim nang ne la pen kumane amlong tum election thuri phan chot bang ke lage KSA ke thak nang ne pusin tum bolong aisa RYA pen atum kini conventional long ni tum han general secretary nang pas ni tum banglo sita la sul ke banglong ni tum thang chi ne pin ben si banglo pinindak paman bangke isi KSA ke aruga uthot ke parjap soson si parjap lopi asi laso ke parjap alonge nilitum nili ning hange uthot akaprek affection silam bilang bangke lasi isivet affection do ulonon for affection lo lasi uthot ke parjap nai ma yenang ne lu bang lasi akai sumit timung stame uthot dak wang pen litum claim thura pen nang pasi nili manja branch secretary pen pachini sula student and youth rally si asona alam sini bang kan lo lap alang poster tar lo theglong sita ni tu mang chini det pen hola son KSA affection silam ji bang ni tum chini na sila so pot bang ke alang li pan me chuning ri lo son affection silam nang lo daya teng kai mang le tum pem pon nang ya tan